Tuzan hi ka nunnak ah Johan dal khatnak chung a ra i Johan dal khatnak chung te kha kan zoh lai i kan caan a sau tuk sual nak hnga lo ding caah Johan dal khat a dang ka rel ti lai lo i chim tu na chim te lai i Bible ca kan rel ti lai lo i tuzan ah a hleice in kan i ruah dingmi hi 43 nak in si lai i 51 nak tiang si lai i a cang khat te tu ka van rel lai i 50 nak te ka van rel lai. Jesuh nih cun theipi kung tang in a um lio kha kan hmuh ka ti caah cun maw na zumh? Hi nakin a ngan deuh ngaingai mi thil na hmuh len hna lai tiah a ti. Cun annih cu a thawh hna i, Biatak, hi biatak hi kan chimh hna, van kha aa hun i Pathian vancungmi hna cu mi Fapa cung i an ṭum le an kai kha nan hmuh lai tiah a ti. Tuzan ah thawngṭha kan hrawm dingmi hi na zumh ahcun ti si lai. Na zumh ahcun ti si lai. Na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai tiah Australia ah ka rak chim balmi zong a um i tuzan ah tawi tein na zumh ahcun timi te kha kan i hrawm dingmi siseh law a bia kan fian khawh nakhnga ding caah hramthawk deuh in kan kal ta lai i Johan dal khatnak caang 19 ah khan tipil petu Johan chimmi bia tiah kan hmuh i tipil petu Johan hi khuaruahhar taktak pakhat a simi pakhat cu Genesis in Malakhi tiang ah hin Pathian nih vawlei misual mi hna a kan khamh lai nak ding le thluachuah tlamtling vialte cu Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pek kan si te lai nak ding kong hi Genesis ah Pathian nih a chim chung cang i ka duh ngaimi te cu minung sual i an tluk bak ah Pathian nih biaceihnak a tuah colh i Satan sinah biaceihnak a pekmi te ka duh ngaimi te cu Satan vancung ah ka nawl kha na buar i vancung ah umnak nawl nei loin vawlei ah kan thlak. Sihmanhsehlaw ṭha tein na um duh lo i keimah muisam keng in ka sermi minung vawlei ah vancung pennak karh seh tiah kai tin i Eden dum ka sermi chungah minung ka chiah hna. Ṭha tein na um duh lo i rul taksa nai lak i ka mui keng in sermi minung cu na hrawh hna i ka pale ning vialte na hrawh dih nain a dong lai lo ti. Pathian min thangṭhat siseh. A dong nai sai lai lo i ka pale ning kai tit cangmi cu aho hmanh nih hrawh khawh zong si lo caah rul taksa i lak in cikhat te hrawk manh lo a caan a phak ve tikah nang nih rul taksa nai lak i minung na hrawh bantuk te hin a caan a phak tikah nu na hlenmi chung in ka chuak ve te lai i kei zong minung taksa kai lak ve te lai i minung khamh ding cun minung taksa hauh caah minung hrawk ding cun taksa a herh ve caah Satan nih rul taksa a hman tluk tein kei zong nih ka khamh ṭhan ve hna lai tikah taksa kai lak ve lai i na hlenmi nu he ral nan si lai i cu nu chung cun ka chuak lai i na lu hi kan rial dih ṭhan te lai i vawlei serka in kai titmi le minung ka ser hnawhchan ka pale ning vialte cikhat a rawkmi hi a rawk thai lai lo a dihlak in keimah nih ka remh ṭhan te lai ti. Pathian nih thangṭhat siseh. Cucu a remh ṭhan te lai nak ding kong cu Genesis in Pathian nih a timhtuah cang. A chim hmasa i a thlam in Abraham te hna, Moses te hna, David te hna chan ah Pathian nih profet tampi hmang in cu Pathian pale ning le tinhmi cu a rak chim chung hi. Cucu a donghnak bik ah Genesis in Malakhi tiang ah hin Pathian nih zungzal nangmah le keimah a kan khamh ṭhan te lai nak ding kong le vancung pennak kha vawlei a karh ṭhan te lai nak ding kong vialte a rak timhtuah in a chim chungmi kha Genesis in Malakhi tiang ah hin chim chungtu profet chan a ti. Malakhi a dih bak hin kum 400 a rau i kum 400 hi Zen Malakhi le Mathai karlak hi kum 400 a rau. Zeiruang dah kum 400 thengte a rauh tiah cun Abraham tefa in vawlei misual khamh kan si te lai nak ding kong kha Pathian nih Abraham sinah zeitindah a rak ti tiah cun Abraham na tefa hna hi kum 400 miphun dang sinah sal an tang lai i kum 400 a rauh tikah kan khamh ṭhan te hna lai i thluachuahnak ram Kanaan ram ah kan hruai te hna lai ti. Jesuh hi Abraham tefa a si ti hmelchunhnak ah le Abraham sin i Pathian nih sual sal i a tangmi vialte khamh an si te lai nak ding kong kha kum 400 a rauh hnu ah kan khamh te hna lai a ti. Malakhi le Jesuh chuah kong chuahnak kong a chim chungtu profet vialte. Biakam hlun Malakhi a dih bakin Malakhi le Johan a chuah karlak hi kum 400 rau. Cu tikah profet pakhat hmanh an chuak ti lo i Mirang nih silent period ti an ti i Pathian aw ho hmanh an thei ti lo. Dark age ti an ti i muihnak caan ti si. Kum 400 bak kha. Cu hnu ah a donghnak bik Jesuh kong a hung chimtu dingah profet a hung chuakmi cu tipil petu Johan si. Jesuh nakin thlaruk in a upa deuh i Jesuh Khrih chuah hlan ah tipil petu Johan a chuah tikah Israel mi vialte muihnak chung i kum 400 um cangmi nih khan Abraham tefa, David tefa, Moses le profet vialte nih a konglam an chimmi hi tipil petu Johan hi a si rua tiah an ruah ve caah tipil petu Johan nih tampi zultu a nei hna i cu zultu a neihmi hna chung cun tuzan ah Jesuh zultu ai letmi hna kong a hleice in Nathanael le Philip kong ka chim lai i cute cu na zumh ahcun timi te kha si lai. Cu tikah tipil petu Johan khuaruahhar a si ve nak cu rawl a ei lo i ramlak ah ramcar ah mah te lo a um i khuaihliti le khabok lawng a ei. Aho he hmanh an i kom lo tikah khuaruahhar tam tuk a tuah ve tikah zultu tampi a nei ve i cu zultu tampi a neihmi chung cun amah bak kha David tefa Messiah thluachuah purtu si lai ti an ruah lio ah voikhat cu tipil petu Johan kan rak hal. Nangmah hi Baibal ca nih Abraham tefa, David tefa, Judah siangpahrang a ra lai tiah kan orhmi kan siangpahrang Messiah cu na si maw tiah an hal. Johan ka duh tukmi te cu ka si lo. Kei cu a lam a rak sial chungtu men ka si. Ceunak ka si lo i ceunak kong a chimtu ka si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Johan ai tangdor ning te ka van chim ta lai. A ra lai tiah nan bawhmi pa khan ka ruat lo. Kei cu a lam rak sial chungtu men ka si. Ani kha nupi ṭhitu pa a si i kei cu a kawi ka si ti. A kawi cu nupi ṭhitu pa nupi a ṭhit tikah a thluan khawh nakhnga a timtuahtu le a lamsialtu men ka si a keden hri phoih ding hmanh kai tlak lo te. Cu tluk cun tipil petu Johan ai tangdor caah Jesuh nih zeitin a ti ve? Minung nih a hrin cangmi nu hrin fa lakah a ngan cemmi cu tipil petu Johan si ti. Zei ruangah a ka cawisangtu cu ka cawisan ve lai titu Pathian si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun bia an van hal bak tikah zultu nan ngaih cu mu. Nangmah hi Messiah cu na si maw, Judah siangpahrang cu na si maw an ti tikah ka si lo a van ti bak tikah ziah kan rak zulhmi hi Judah siangpahrang nih kan ruah kan zulhmi si tuk lo an ti bak ah Jesuh cu an hnulei ah rak kha hmuh i tipil petu Johan nih zeitindah ti kha cang 20 le cang 9 a zawn te ah khan a thaizing ah Johan nih Johan nih cun Jesuh cu a sin i a rat kha a rak hmu i zoh hmanh u Pathian tuufa vulei sualnak a kalpitu khi kha zoh hmanh u Pathian tuufa vulei sualnak a kalpitu khi kei cu amah kong chimtu ka si kan ti na kha amah khi a ra lai tiah nan timi Abraham tefa David tefa cu a si tiah a chimh bak hna tikah Johan zultu lakin zia Johan hi kan siangpahrang a si ṭung lo a lam a sialtu pei a si ko hi tiah an hngalh tikah Johan an rak zulh lio ah khan a zultu nih zeidah an i ruahchan? Johan hi siangpahrang a si lai, vawlei Messiah a si lai tiah ruahchannak sawhsawh an zulh, an fiang lo. Sihmanhsehlaw Johan maw nih keimah ka si lo zo khi vawlei sual a kalpi tu amah khi si van ti bak tikah Johan kha an kaltak i Jesuh an zulh. Jesuh an zulh cu ruahchannak in an zulh si lo, an i fian ca an zulhmi si. Pathian min thangṭhat siseh. Ka holh lai. Na thangṭhatmi hi ruahchannak si hlah seh. Na pekchanmi hi na ruah nai ruahchan ca si hlah seh. Na caan vialte na pekmi hi nai ruahchan ca si hlah seh. Nai fian ca tu a si seh. Hallelujah. Tuan Pen Thang nih zu ka dinnak hmun in 94 December ni 24 Pathian nih caw ek hlonhnak inn zu ka ritnak chungah ka auh ah hin evangelist ka si te lai i Pathian rian ka ṭuan lai i ramkip ah thawngṭha ka chim te lai i vulei kha chuak ka pe sia tiah pakhat zong ka rak i ruahchan lo. Ka holh ta lai. Cu lio ah atu bantuk in ramdang ah Laimi kal zong um lo. Ramdang ah thawngṭha ka chim te lai ti zong kai ruahchan lo. A tinh zong kai tinh fawn lo. Amah belte zei ruangah dah cucu ka ṭuan ne? Kai fian caah a si. Hallelujah. Ruahchannak in zul hlah. Johan zultu cu ruahchannak an zulmi si. Amah belte Johan zultu in Jesuh zultu i an i ṭhial cu ruahchannak si lo an i fian caah a si. Hallelujah. Mah cu bak cun a va kal tikah tuzan ah ca saupi ka ka lak manh lai lo caah mino lawngte lungfim lawngte kan si. A tawinak tete lawng phut lo lawng lawng ka chim lai. Kha. Cu tikah 35 ah kan zoh lai. A thaizing ah Jesuh cu aa chawk i a ti. Cu lio ah cun Johan le a zultu pahnih nih an dirnak khan an hmuh ṭhan kha a zultu pahnih mu. A zultu pahnih an hmuh ṭhan i Johan nih cun a hei zoh i Pathian tuufa khi zoh hmanh u tiah a ti. Cu bia a chim cu a zultu pahnih nih khan an theih i Jesuh cu an zulh. Jesuh cu an hnulei ah a hun i mer i an zulh kha a hmuh hna tikah zeidah nan kawl tiah a hal hna. Annih nih Rabbi khuazei ah dah na um tiah an leh. Rabbi ti a sullam cu cawnpiaktu saza tinak a si. Ra u law rak zoh tuah u tiah a leh ve hna. Ka lawm ka duh ngai. Thaizing kip bak ah cun Johan nih cun Jesuh rak cu hmu ṭhan ko. A zultu pahnih hna sinah khan zoh hmanh u ka chim lengmang mi Pathian tuufano cu ka timi hna kha an ti bakin lak Johan an kal tak Jesuh an zulh i an hal colh mi cu Jesuh khoika dah na um tiah an hal. Jesuh nih inn a nei lo. Umnak zong a nei lo. Ramlak ah riak ko. Rak ra u law rak zoh u ti. Rak ra u law rak zoh u timi hi sermon ah ka hman tawn ka chim manh lai lo caah ka duh mi cu rak ra u law rak zoh u timi ngam ti ti ngamnak nun neih hi mi hmai praise worship hruai ahcun ka thlarau ngai ko cu mu rak ra u law ni fachiar te ka nun ning ka zoh u ti ngam tu cu tlawm ngai dawh kan si ti si mi nga ta nan hmai i rat i thlarau ngai hallelujah ti a fawi te rak ra u law ka inn ah rak ka zoh u ti ngam tu cu kan tlawm te men lai. Nan hmai ah khan ah zarkhat crusade kan tuah na zan khat thawngṭha kan chim hna. A zeitin dah atu zan run cun ka thin cu han ve lai. Amah belte cu rak ra u law rak zoh u timi cu nifatin te kan hi rak zoh u ti ngam seh. Hallelujah. Saza pa e lan ka ti le mai pat te ka chon na ti. Mai pat lo zong ah pa i bat ter ve ho sa thong sum cho. Lunghui ah cu. Vulei cung doctor pawl khi ramdang doctor pawl khi mai pat an cawng cia. Mang a lo cu mai pat lo nga lo cu ramdang ah cun mi zawn chan tikah mai pat te man an caw ti mai an i pat ter tuk tikah khan an ba tuk. Indian va phak ah khi cun an hmai chiat tuk ka ruah Fawi ve lo cu. Ka zang zalit na hi i hmai hmai i pan ter na hau so. Ka hawipa nih na holh lo tuk le mi nih nin tlaihsan kho lo e. Lumu i na thiam ve ca pan tian te mi na chon ti le ka chong ve le. Ni khat hi pan tuk in kai um ta le a zan cu krai ka fan de. Mah zia a si ve lo mi va cawn chom kha a har tak. Asan Jesuh nih cun zei a ti? Khoika than um an ti te? Bia tam tuk an kal lo, rak rau la. Rak zoh u hallelujah. An kal bak le Jesuh cu an zul le a um ning le a cawlcangh ning a sining an zoh le an zul ti. Pathian in thangṭhat siseh. Mi cheukhat cu thimnak a chuah tikah kan hngalhfian tuk hna caah kan thim hna. Mi cheukhat cu kan hngalhfian tuk hna caah kan thim ve hna lo. Ai dan ve nak cu. Hngalhfian tuk ruang i thim mi nu hngalhfian tuk lo, hngalhfian tuk ruang i thim lo nu ve ṭhiamṭhiam cu. Cu chungah Jesuh nih chimmi ka duhmi te cu rak ra u law na ti. Rak zoh u. Nun bak na challenge hna cu. Rak ra u law rak zoh u. An zulh bak i an va zoh tikah Jesuh sinah cun an riak ee ti ti. Cu tikah Johan a rak zultu nih khan kan rak zulhmi Johan hi cu a lamsialtu lawng a si i a kong chimtu lawng a si. Pathian nih kan tinhpiak taktakmi cu hi pa hi a si ti an va kal i an va zoh bak ah khin fiang tein hngalh cu. Mah te lawng um i rak rau rak ka zoh ti ngam hi biapi ngai cu. Malaysia kum thum ka um. Kan i cu mi hmai kan i rak thawngṭha chim lawng te cu si ko. Angki zong cu dawh deuh hna rak ve hau. Keimah duh ning cun bawm tawi hna he chim lo he duh cu. Necktie ṭaih na he ka huam ba. Ka thong thau bu lo kan ngong he ngan cang ko. Necktie kan i ṭaih na kan re tuk te mah le mah i hrem phun khin ka ruah. Ka huam. Norway ah ka kal le pakhat pa a min ka van philh le sur khua mi sur ti cu nih cun rawl hrawn a ka khawh le Angki sen ban sau te kai hruk te. Saza peng ka rak in theih nak hla tuk cang. Ka rak in theih ka ten atu angki peng hin ai hruk. Asilo adang si ka ti zong a duh lo a si ko ti. Zu cu ba sermon ngai kai tim le ka rak kawl le necktie zong nai ṭai lo atu angki te he nai hruk le ti le ama sa cang thong le hlei nih sen thang ka rak phak lio i Secretary te rak ka sawm ka rak phak lio i Thun Cawm nih a rak ka zeihmi video a hmasa cem a rak zeih angki sen te ka rak hruk mi kha kan zoh le necktie zong ai ṭaih lo mi thiam bal lo ka ti le voi kha kan zoh bal lo ti ka zoh le necktie hna ai ṭaih mi suit hna ai hruk mi Dr. He Kio te pawl hna midang nang ka ngai le ngai ding pakhat um ti lo le ka huam lo tuk hi pa pi hi ngai ve ko mi Kai ngeih sual cio ah ka thla kho ti lo ti. Kai ngeih sual cio ah ka thla kho ti lo le. Vulei cungah hin kan hmu te lai ti hin ka zum bak lo ti. Kan hmu ro da ka kho le. A ki ai dang ka ai dang sak ko cho hi te chiam chiam nai ko ka. Kei ka lu tengah cun ne kai lo kai lo. Bawngpi taw hin a zalong ngai te kha um ko sila mirang style phun khin mah zalong te khin mu chim nu cu amah belte minung sinak ah Laimi nih kan ruah khawh ve lo caah i thuat pah zong cu a hau. Malaysia kan hung tikah lamai kan chuah tikah style ngai cu mu. Malaysia kum thum um keimah lo ka um ka lei khana ka um ka lei Australian chawn a um. Kan khan cu hong hmu la nan lau la. Kan hruk mi angki no masa pau hi kan pun. A caan ahcun ihkhun hna hin angki he kan it ṭi. Angki no pawl ha kan pun. Siu te he kan it ko cu. Rak ra lo rak zoh un ti ding ahcun kan ti kam men dah lo cu. Kan rum chung cu. Jesuh kan tung cu rak ra rak zoh ti bak si. Cu an va zoh tikah an fian caah an zulh i kha mah cu bak te cun Hihi cu a si bak tiah ka duh tukmi cu Andrew nih a theih hmasa tikah Andrew cu Peter nau si cu kha caang 40nak Johan bia thei i Jesuh sin i a kalmi pahnih hna lak i pakhat cu Simon Peter nau Andrew kha a si kha. Andrew nih a tuah hmasa bikmi thil cu a u Simon va kawl kha a si i Messiah cu ka hmuh cang tiah a ti. Messiah cu Khrih tinak a si. Cun Simon cu Jesuh sinah khan a kalpi. Ka duh tuk cu Andrew hi si. Amah nih ai fiang bak i mah hi cu vawlei khamhtu Messiah a si ti a hngalh bak in ka zul ta lo. A tuah hmasa bikmi cu a upa Jesuh sin i hruai kha a si. Hallelujah! Crusade si lo, camping si lo, a upa bak kha kan hruai ti. Jesuh sin i hruai si zei ruangah amah nih a hmuhmi le a theihfian cemmi hi hi cu a si bak ti a hngal bakin pakhatnak ai tinhmi cu a upa bak kha Jesuh sinah a hruai ti. Pathian min thangṭhat siseh. Amen. Lai mino hna cah kan duh hna. Nan lar lo zongah lar hi tim duh lo. Lar hi a biapi mi si lo. Cunak cun Bawipa nih zeidah a ka fial ti thei biapi. Lar ngai ṭung zei huaha lo hian ta. Ka tak si cu. Lar ngai cu sau hian mu lo hrim. Thlaruk zong nan lar manh lo hrim. Lai mission le bang cun mission kan nei lo. Hlasak thiam pakhat zong a van lar la kum khat cun mission di. Cunak cun Bawipa nih zeidah a ka kawt i zeidah kai fian? Andrew nih ai fian hmasa cemmi cu ai fian bakin a upa Simon kha Messiah cu ka hmuh cang tiah seher taktak in Jesuh sin a hruai cu. Zultu hna lakah a ngan bikmi hi Peter kan ti nain Jesuh sin i a phakpi tu Andrew si. Cu bakah Jesuh sinah kalpi bak i 42 nak kha Jesuh nih cun a rak zoh i nangmah cu Johan fapa Simon na si. Na min cu Cephas ti si cang lai tiah a ti. Cephas ti cu Peter ti he khan ai khat i a sullam cu lungpi tinak a si. 43 nak. A thaizing cu Jesuh cu Galilee ram kal kha ai tim. Philip kha a hei hmuh pah i ka zul tiah a ti. Philip te hi ka duh tuk hoi mi te cu si tuzan ka chim dingmi cu. Philip cu Andru le Peter bantukin Bethsaida khuami kha a si ve. Philip nih cun Nathanael kha a vun hmuh tikah kha ngai law Phungbia cauk chungah a kong Moses nih a ṭialmi pa, Profet hna zong nih a kong an ṭialmi pa kha ka hmuh cang. Amah cu Josef fapa Jesuh Nazareth khuami kha a si tiah a chim. Andru le Philip tu an nun tuk ning cu Jesuh nih Philip au ṭhan bak i ka zul tiah a ti le Philip nih Jesuh cu ai fian tuk cang tikah pakhatnak a tuah colh vemi cu a sia herh tukmi Nathaniel kha ka auh ti. Nathaniel Johan kha caan saupi kan rak zul nain ruahchannak he kan rak zul ti. Atu cu ruahchannak si lo. Profet hna le Moses cauk vialte nih a konglam an rak chimmi pa Messiah kha ka hmuh cang tiah Nathaniel kha chim ti. Hallelujah. Nathaniel nih zeitin na tuak ve? Ngai ta law. Nathaniel nih Judah siangpahrang Messiah a rak bawi. Moses cauk nih a kong an chimnak vialte a rak rel. Profet cauk vialte a rak rel. A konglam a theih, amah a thei lo. Jesuh hi a konglam theih tuk in amah taktak theih lo khawh a si. A konglam theih ngai tuk in amah taktak neih lo khawh a si. Judah mi nih a konglam cu an thei tuk ko cu ta. Zian thei lai lo profet nih an chim chung. Moses nih tam tuk a chim, Salm cauk nih a chim. Cu vialte a konglam cu an rel i an theih i mio min chiat tampi he an rak hngah nain amah a ra le an thei lo. Cucu film nih a theih le cangka tein a va kal bak i Nathaniel kha a van chim bak tikah Nathaniel nih Bible ca a zoh le a si le Messiah na timi le khoika khua na ti hme cu ti le Nazareth khuami a si ti le Nathaniel nih zeitindah le 46 nak Nathaniel nih cun a rak i thawh i Nazareth khua cun thil ṭha zei a chuak kho hnga maw tiah a ti. Philip nai palh la awk ti si. Philip nai palh la aw. Moses cauk kan rel, profet cauk kan rel, vulei khamtu Messiah cu a hi tluk khuate mi Nazareth khua cun a chuah phung si lo ti. Nazareth khua in zei thil ṭha hmanh a chuak bal lo ti. Nazareth khua hi inn 11 lawng a si tiah a chiami an rak ti. Bethlehem ti pawl hna mu inn mete sen rak ti le cu Bible ai ṭial mi a si lo le. Amah belte cu a fiang bak mi cu Nazareth khua cun zei thil ṭha hmanh a chuak bal lo ti cu an nek tuk ti nak si mu. Phun a ruat lo. Laitlang zong ah khin nek deuh mi khua an nei cio cu. Mah le pengtlang cio nih khin. Tahchunhnak ka chim bia. Taiṭap te pawl Senthang peng pawl nih hin Taiṭap cu Senthang peng si lo ti nam si. Senthang peng pawl nih khin tahchunhnak ah Dinlau pa hei ti phun khi ti. Khuate deuh hi ma nek men nei ve cu. Vailam tlang hrawng nih khin vangbai na lo hei ti phun nek mi kan nei ve cu. Khua thing tlang nih khin khua ho le ar cir khen nek. An khua ka soi si lo cu. Peng le tlang man nih khin ho nek deuh mi khua an nei cio cu. Cu ahcun Nazareth khua cu zei an rel lo tuk mi si ko. Nathaniel nih zeiti Philip Bible ca ṭha te kan zoh lengmang ah hin nihin ni tiang Nazareth khua zei thil ṭha hmanh a chuak bal lo le na zulmi pa cu ti Nazareth khua mi a si ahcun kan na beisei lo ti. Zei khua na si a biapi lo na chungah Jesuh chuak seh. Amen. Hallelujah. Amen. Maw Bethlehem khua me te na si si lo maw? Na hme te nai sai lai lo. Zei ruangah Judah ram vialte lakah khua me te na si lai lo. Na chungah Jesuh a chuak lai i khuamin thang na si lai. Pathian min thangṭhat siseh. Thantlang peng khoi kai kan chuah biapi lo. Ka pa hi sia lam si. Ka nu tikir si. Ka pa zei ruang dah kan khuai sia lam an ti ka ti le. Oh sia pawl an rak kal lengmang nak lam ah khuan tlak le. Sia lam an ti ko mi. Vulei cung level i min min van thang ni cun kan chuahnak khua hrimhrim do a ti lo. England te hna cun rak chuak sala vulei cung an kan theih ve ko lai cu. Cu ka zumh bak cu. Sia lam hrawng hram hmanh atu tiang hi kan si ve ko cu mu. Kan chuahnak sia lam a si bu hi kan si ve ko cu. England hna cun rak chuak ve sala vulei phi kan theih ve ko lai. Ka ruah bak ko. Amah belte ka chim duh khoika khua chuah ti nak in na chung i Jesuh chuah kha biapi cem mi si. Bethlehem nang khua hme te na si nain na hme te nai sai lo. Zeicah? Na chungah Jesuh a chuah ruang bang ah hin na kong chim hi zeitik hmanh a dai lai lo. Hallelujah. Amen. Na chungah Jesuh a chuah taktak ahcun cu Jesuh nih na nun an hruai i na zumh ahcun Hallelujah. Khuaruahhar tampi na hmuh lai. Na hawikom si zong mi nih an duh te lai. Ani khi siang kai ṭi kan si ti chim zong hi an tha tho ngai te lai. Amah belte zei huaha na si lo ahcun na thei maw ti zong ka thei lo an ti ko la. An i theihter ko lai. A si ko, tas lo maw? Malaysia lam ka mi zu ding mi, palik hmanh i tlaih duh lo mi nan unau nan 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 sahlawh zong si lo maw? Hau ta sin ti le ka unau sin nan ti duh ṭung lo. Ka thei lo ka hmu bal mi si hi ti lo. Amah belte Pathian nih a cawisan ve cang mi hna cu teh. Milar deuh le min nei deuh pa cu sahlawh si kan i tim dih. Dr. Hre Kio van ti ahcun zo zo khuapeng lei pawl nih kan mah ta tim kan i lak ve. Dr. Hre Kio maw te eh mah le mah pei kan si cu. Lak deuh cu ti. Oh mah le mah man an si ti lo zeiti khan in sahlawh ti. Ka pa i a hawi pa i ai sai bak ti lo. Min lar deuh paoh cu sahlawh si kan duh. Min thang deuh paoh sahlawh hawikom si kan duh. Siang rak kai ti si kan duh, ai thei hngal mi si kan duh. Zei ruangah an chungah to Jesuh chuah ve cu. Cu dawk a chimmi si cu mah cu bak cun Nathanael in zei rel lo ngai khin Philip nai pal lai aw Bible ca ṭha te zoh tikah hin nihin ni tiang Nazareth khua zei thil ṭha hmanh a chuah ṭung lo ti ka duh ngai mi te cu kha tuzan ka duh ngai mi te cu Philip nih cun ka zul ta lo zang te in Philip nih cun ra lo rak zo hen aw tiah a leh. Pathian nih thangṭhat siseh. A konglam tampi ka chim lai lo ti. Kei zong ka kal le ka zoh le pei ka hngalh cu ti. Nang zong rak ra law rak zoh. Pathian nih thangṭhat siseh. Philip hi ka duh tuknak cu tampi a chim lo. Rak ra law rak zoh. A rat i zoh ah dawh fian cu ti. A tuak in tuak hlah, Nazareth khua ti hlah, Moses cauk ti hlah. A konglam rian si lo, rak ra law rak zoh le aw. Cu bak cun a hruai bak le an van rat bak ah Jesuh nih Nathanael kong chimmi te hi 47. Jesuh nih cun Nathanael cu amah lei i a rat kha a rak hmuh i Israel mi taktak a simi khi zoh hmanh u. Amah khi hlenthawinak lungthin zeihmanh a ngei lomi a si tiah a ti. Kha Nazareth pa nih cun zei ngai a si lai lo ti a ruah lio ah an chon hlan bak ah zeizong vialte hngaltu Jesuh nih Nathanael a rat bak mu le zoh mu khi khi pa khi Israel mi taktak miding fel a chungah hlenthawinak zeihmanh a um lomi pa cu a si tiah Nathanael sining vialte kha Jesuh nih a hngalh. Nathanael nih Jesuh a hngalh hlan ah Jesuh nih Nathanael a hngalh. Na hngalh hlan ah Jesuh nih an hngalh. Hallelujah. Ka hngalh hlan ah ka hngalh. Ka theih hlan in a ka theitu si. Zu ka rin cuahmah lio i ka nu nih misan kai lo, falai chia lo lai chia a ka ti lio ah khin Jesuh nih cun America ah thawngṭha ka chimter te lai ti hi a theih i Hallelujah! Na ngakchia lio i nek nei tuk i santlai lo ti din peng lio ah khan mi hmai ah hla hruai te lai ka hman te lai ti Pathian caah bia ta na lo. Pathian nih thangṭhat siseh. Lai lei i leng hmete kan tuah si lo maw? Chuklei paoh i kan i cit. Chaklei paoh i kan liang i kan put ṭhan. Kha leng mi te kan kha zapi zaran kan rak dei kho hoi hoi lo cu mu. Pa le hna tuah thiam deuh in rak si lo ahcun kha leng te dai kan rak uah ngai cu. A nei lo mi nih an kan ka bia ka bia ka el hlah ka leng kan cit ter la lo. A Pathian ca hna piat hna lo. Mi caan a zat tikah cun motor mawng te lai ti hi a hngalh dih. Hallelujah. Cucaah cun dawh na zumh ahcun na hngalh ahcun na zumh ahcun Pathian kan cungah a lung ai lawmh ahcun mah cu bak cun kha Jesuh nih a konglam a chim bak i Nathanael a khuaruahhar tuk i 48 nak Nathanael nih cun ai thawh i zeitindah na ka hngalh tiah a ti. Jesuh nih cun Philip nih an kawh hlan khan theipi kung tangah ka rak in hmuh cang ti a leh. Nang nih cun theipi kung tangah na ṭhu i Philip nih ka konglam an chim hlan ka sin i an hruai hlan ah khan Moses cauk na rel i profet nih an chimmi profet cauk na rel i Messiah kong na rel i Messiah na hngal lo nain kei nih cun ka rak in hngalh diam cang. Pathian nih thangṭhat seh. Mah cu bak cun nangmah te lawng theipi kung tang in na ṭhut lio ah khan kan hngalh diam cang hi. Judah mi nih hin theipi kung hi an duh tuk i Bible ca theipi kung tam tuk a lang hi. Pakhat te ka va chim ta lai. Zei ruangah dah theipi kung tang ti theng kha a chim tiah cun theipi kung hi Judah mi nih cun an ti. An inn leng vawlei khin an man ci hong kai i ka hi inn leng siseh law a hnah bak khi inn leng ah thladem um ding khin an cin i cu theipi kung tangah cun Bible ca ṭha tein ka rel lai, lungthin tak tein Pathian ka bia lai tiah an i timh a si ahcun cu theipi kung tangah cun fianrial in Bible ca le nawlbia vialte an rel i meditation an tuah tawn ti si. A biapi taktak mi sung phiat an tuah lai ahcun theipi kung tangah an i tong ti si. Jesuh nih Nathanael Moses cauk na rel i profet cauk na rel i biatak ngai in theipi kung tangah nangmah te lawng na ṭhu na rak rel i a sullam taktak na hngalh hlan ah khan kei nih cun kan hmuh cang e. Pathian min thangṭhat siseh. Cu bak cun Nathanael kha lau cang 49 ah. Nathanael nih cun saza nangmah cu Pathian fapa na si. Israel mi siangpahrang na si tiah a ti. Kha Nazareth khua in zei thil hmanh a chuak lai lo a titu pa nih khan a sining vialte a chim khawh i a sining vialte a rak hngalh dih tikah khuaruahhar tuk cang i Nazareth khua in zei thil ṭha hmanh a chuak lai lo tiah ka ruahmi ka palh ṭung. Bawipa nangmah bak hi a konglam ka rak rel i ka thei lomi, chimchungnak ka rak rel nain ka rak thei lomi Judah siangpahrang Messiah cu na si. Hallelujah. Mah cu bak cun Jesuh nih zeitin a ti ṭhan? 19 nak Nathanael nih cun sada nangmah cu Pathian fapa na si, Israel mi siangpahrang na si ti a ti. Zei ruangah dah siangpahrang te kha a tel? Profet hna nih Abraham chan in Abraham tefa David tefa kan pek hna lai i Judah mi hna nih siangpahrang 40 tu an neihmi lakah an philh khawh lo cemmi siangpahrang cu David siangpahrang si. Kum 40 David siangpahrang nih uk hna. Cucu David siangpahrang nih kum 40 uk hna lio ah hin vawlei kha cu an hmu cem, ral an tei cem i Pathian thangṭhatnak ah an i lawm cem i cu kum 40 David nih ukmi hna cu Israel mi nih an philh khawh lo caah Golden Ring tiah an ti i sui uknak tiah an auh i David bantuk siangpahrang kan pe ṭhan tiah an auh lengmang caah Pathian nih zeiti David cu a thlam si ti. David hrinsor in kan pek dingmi hna Judah siangpahrang cu zeitik hmanh ah a pennak a dong lai lo. Amen. Hallelujah. Amen. David cu kum 40 kan pek hna dingmi cu nan chung le chuah nan hngal ahcun zungzal si. Hallelujah. Cucu kan pek hna lai tiah a kammi kan hngalh caah nangmah cu Judah siangpahrang David hrinsor a pennak zeitik hmanh i a dong lo dingmi Judah siangpahrang kha na si. Zei khua na chuah a biapi lo ti kha. Pathian thawngin ram thumnak a thawng chim ah ka kal lengmang. Ka timi hna cu Australia nan phan, Norway nan phan, Denmark nan phan, USA nan phan. Hi hnu i nan ṭhancho lo ahcun aho hmanh mawhchiat ding si lo ka ti. Nu le pa zong mawhchiat ding si lo. Kawlram cozah zong mawhchiat ding si lo. Cu bantuk ram ṭha hna phak i ṭhancho lo ah hi cun mah le mah hi puan lu i khu i ṭah thluahmah ding. Ka chim cu hmaan mi si cu. Zei khua kan chuah biapi lo nihin ni tiang dirhmun a kan phakter tuah mah si cu. Mah cu bak cun Jesuh nih zei zei bia dah chim ṭhan sawmnganak. Jesuh nih cun a ti, theipi kung tang i na um lio kha kan hmuh kan ti caah cun maw na zumh? Kha theipi kung tang i na um lio kha kan hmuh kan ti caah cun maw na ka zumh? Na konglam ka hei chim khawh ruang men ahcun maw na ka zumh ti? A peh dingmi cu hi nakin a ngan deuh ngaingaimi thil na hmuh len hna lai ti a ti. Hallelujah! Atu cu na ka zumh khawhnak dingah Nazareth khua mi zei na rel lo caah Nazareth khua mi zei na rel lo nakin atu cu na konglam ka hei chim khawh caah na hei ka zumh le na hei ka zumh khawhnak hnga ding caah kan chimmi si te. Na ka zumh taktak a si ahcun hi nakin thil liannganmi tam tuk na hmu lai. Hallelujah. Hi nakin a lianngan deuhmi hmuh a kan kamhtu hi amah a si. Nan dihlak in ram thumnak nan kal lai lo. Kir mi nan um lai. Bawipa hi fiang tein na hngalh i na zulh ahcun hi nak a lianngan deuhmi thil hi na nun nih hmu seh. An kan mi seh. Ram thumnak theng ah thluachuah um lo. Pathian thawng in ram thumnak ka kal ve ve. Malaysia nih a chuahpimi lungretheihnak ai dang. Ram thumnak nih a chuahpimi lungretheihnak ai dang ve ko. Tuah ko ca vulei cung i suicide a tam cemnak ram pawl hi ram sifak theng an si ṭung lo. Ram rumpi pi zong ah mah tawk hi lungretheihnak um viar ko. Nan uar tukmi Korea minta pawl hmanh hri nan i aw lengmang hi. Zei ruangah mah le tawk te tu hi a tling lo. Ka hnu ah ka chim cang kha cu thesa ram a par khawhnak ding cu si lo maw? Lam pakhat um i thianhlimnak lam a si ee tiah ka hnu ah chim cang hna kha. Mah cu zawn te ahcun na Nathaniel na konglam ka hei in chim khawh caah cun na hei ka zum na ka zum ahcun ti ka ngai. Hi nak i thil lianngan deuh zong thil tampi kan hmuhter rih lai. Hallelujah. Mah cu bak cun kha 51 cun annih cu a thawh hna i hi biatak hi kan chimh hna van kha ai hun i Pathian vancungmi hna cu mi fapa cung i an ṭum le an kai kha nan hmuh lai ti a ti. Keimah hi nan ka zumh ahcun lam ka si i biatak ka si nunnak ka si caah keimah tu hi ka zum ko u. Zeicahtiah mah cu nan zumh ahcun keimah cung hin keimah ummi cu keimah hin vancungmi an ṭum le an kai kha nan hmuh lai i van le vulei i pehtlaih khawh pengnak cu keimah chung i um hi a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Johan cauk hi USA ka kal lio i ka chimmi kha Johan cauk si. Tu bantuk detail tein ka chim manh lo hi. Johan cauk ka duh ngaimi cu Jesuh nih a chim i a chim bak in a tuah colh thluahmah lai. Tahchunhnak ah nan zum ah nan zum ahcun titi hi nak thil khuaruahhar deuh nan ton lai tiah ti. Johan cauk nih ai tinh cemmi cu thlen si. Amah lai Johan cauk nih ai tinh cemmi cu i thlen si. Amah Pathian thi kho lo Pathian kha thi kho lu ai thleng. Cu tu ka chim lomi Johan dal khatnak ca khan ca hlei li ah a ram thawk ah bia um bia cu Pathian si lo bia cu Pathian a si. Bia cu tisa ai cang. Zei ruang ah dah thi kho lo Pathian cu thi kho minung ai thlen. Kanmah kha kan luat khawh nakhnga ding cu ai thleng i kha atu ka chimmi kha Andrew a thlen, Peter a thlen, Philip a thlen, Nathanael a thlen. Nan zumh ahcun a ti. Hi nak thil lianngan zong nan hmuh lai tiah dal khatnak a dih bak le Johan dal hnihnak ah zei zei dah an tuah? Kanaan ram ah a hruai colh hna i nupi ṭhitnak puai ah nan zumh ahcun hi nak thil lianngan zong nan hmuh lai tiah a kamh hna caah a konglam chim sawh si lo ti bak kha mitsur zu a thlen ti. Hallelujah. Johan dal thumnak ah biaknak i phungbia cawnpiaktu Nicodemus vancung pennak kong mi a cawnpiak i vancung pennak luhnak tuah a hngal ṭung lomi Jesuh nih Farasi pa kha a thlen ṭhan. Dal linak ah hlawhhlang tiah ruahmi va panga a nei cangmi kha Jesuh nih missionary ngan bik ah a thlen. Hallelujah. Amen. Ka dawt lai. Hlawhhlang tiah ruahmi hau leng ah hlawtmi nu kha dal linak ah Jesuh ai na tong i nunnak tinung a pek bak cun an khua va kal i a hmumi le a tonmi vialte a va chim dih tikah hi nu hi khuaruahhar si cu amah pakhat hmang in an khuami vialte kha Jesuh zul dih cu. Jesuh nih dal hnihnak ah ti cu mitsur zu a van thlen bak tikah zeidah a tuah? Jesuh nih thlenmi cu ti a rau deuh deuh in an thlum deuh. Pathian nih thangṭhat siseh. Jesuh thlenmi cu a rau deuh deuh an thlum deuh. Lungthaw cu a rau deuh deuh le tlau ko lai. Lungthaw cu a rau deuh deuh lai, a tlau lai. Nangmah te nai pumpeknak si ahcun a rau deuh deuh lai, na tlau deuh deuh lai. Jesuh nih chunglei thlenmi cu a rau deuh deuh an thlum deuh. Hallelujah. Mi he ni kom deuh deuh an kom tu deuh deuh. Kan nih cu kan i theih ka kan i tlaihchan deuh le. A rau deuh le kan kan kut tin hong chuak. Kawl pawl nih cia cia wa ma kha han ti re ti. A rau deuh deuh le kan thlum kan khan kan khan na kan thei. Sau he kan i kom kho. Jesuh thlenmi cu an rau deuh deuh an thlum deuh deuh le mi nih lawmhnak bia chim hna le midang nih cu kan ti. Dinka ah zu thawl kan pek le lungfim ti lo hnu a dal min kan pek ti. Nang nih na kan pekmi ti misur su tu hi cu a rau deuh deuh le a thlum deuh deuh. Hallelujah. Amen. Na hawi nu nih rau deuh deuh an kom sile na thlumnak tam deuh thei seh. Pathian nih thangṭhat siseh. Amen. Nan i zulh ṭi deuh deuh le na ṭhatnak thei deuh deuh seh. Cucu na haw Jesuh nih thlenmi si cu. Cuti nan zum ahcun kan thlen hna lai i khuaruahhar pakhat nan hmuhmi zong ah nan ka thlen lengmang lai i na zum ahcun liannganmi thil hi tampi nan hmuh lai. Nan zumhmi mi fapa cungah hin vancungmi an ṭum le an kai kha nan hmuh lai i khuaruahhar thil tampi zong nan hmuh rih lai. Ka dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuah piak seh. Amen.